Membru Parlamentu Nasionál kontinua ezije governu atu hasai atuál prezidente EDTL-EP, tanba la iha kapasidade atu rezolve problema eletrisidade ne'ebé mate lakan. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál levanta asuntu iha plenária segunda-feira ne'e, kestiona kona-ba servisu EDTL-EP nian, ne'ebé sai ona preokupasaun iha públiku. Tanba eletrisidade ikus-ikus ne'e sempre mate lakan, ne'ebé prejudika tebes ba efetividade servisu iha ministériu hotu, inklui prejudika mós ba sasán eletróniku sira. Ho sistema ida ahi lakan mate ne'e prejudika tebetebes ba servisu hotu iha Ministériu Finansas. La'ós ida-ne'e de'it, Exelénsia. Ha'u hanoin sira ne'ebé mak hela iha parte Comoro hatene muito bem katak eletrisidade iha ne'ebá lakan mate estraga ema nia sasán barak. Bisnis ki'ikoan oan sira-ne'e, nia fa'an ice cream, nia fa'an sorvete, nia fa'an karamelu, ne'e mós presiza eletrisidade. Kalau edifísiu boboot nia sei bele iha jeradór ba kobre, backup. Maibé ita-nia povu ki'ikoan sira, koitadu. Nia bisnis ki'ikoan oan sira-ne'e, nia tenke lakon ninia retornu ba ninia income loron ida ba ninia. Ne'ebé ami husu fila fali ba governu, favór ida. Tau atensaun ba ida-ne'e. Be lideransa ida iha be eletrisidade ne'ebá karik be halo salus meta boot sira husik hela de'it nia iha ne'ebá. Ami akompaña komisáriu ida nia servisu di'ak liu fali prezidente EDTL. Komisáriu ida mak loroloron iha terrenu, iha terrenu, prezidente transa tiha ain iha ne'ebá. Ami husu mós ba prezidente EDTL, se nia la mampu katak di'ak liu nia rezigna an de'it ona. Duké nia halo povu barak terus tanba de'it hahalok sira-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u husu hela ba Exelénsia Vise-Ministru. Funsionáriu sira-ne'e mós lamenta katak problema ahi mate la'ós primeira vez, mate dala barak ona mak sira enfrenta situasaun ida-ne'e. Aleinde ida-ne'e, problema ne'ebé hanesan akontese mós iha aeroportu internasionál Nicolau Lobato. Iha momentu ne'ebá, ha'u iha asuntu ida iha aeroportu. No problema eletrisidade mate afeta tebes ba atendimentu iha parte check-in nian, scan sasán, inklui mós prosesu hasai foto imigrasaun, no mós prosesu foti bagajen nian. Ho kondisaun rai manas, difikulta sirkulasaun área salaun laran. No ida-ne'e kria imajen la di'ak, ho impresaun di'ak ba vizitante sira ne'ebé mai vizita ita-nia rai. Na'in-rua ko'alia tiha ona, primeiru deputada Cedeliza, maibé komu ha'u simu telefone ne'e, i ha'u rasik mós bá iha Ermera. Sente kedas katak Ermera ne'e ahi ne'e mate ne'e fora de normál. Servisu. Mate ne'e to'o loron tolu haat ne'e la normál, ita iha Dili ne'e pelumenus mate, mate, lakan mate, lakan mate, mas pelumenus la to'o oras ida nia mai fila fali ona. Ida ne'ebá ne'e la, ne'e loron haat. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e problema ida ke sériu, ha'u hanoin ita-boot bele haree took ba. Porque prezidente EDTL ne'e kala ema, ne'e kala ema matenek mak ita tau iha ne'ebá. Se ita tau ema ida iha ne'ebá halo jestaun ba ahi. Kuandu ita iha la iha ema iha la, rai laran mak la iha kapasidade, ita bele kontrata ema mai husi liur para bele rezolve tiha problema ida-ne'e, tanba problema ida-ne'e, ahi ne'e ita gasta osan barak tebetebes ona ba iha ne'ebá. I agora la kleur tan ita rona husi foin daudauk iha partidu CNRT halo ninia deklarasaun iha Ermera. Ne'e ita rona katak la kleur tan kala kuaze 100% ona. Entaun 100% ne'e loos duni, maibé ho ida ke bele halo, ahi ne'e labele mate beibeik, ita mate beibeik ne'e estraga. Mate moris, mate moris ne'e ita ko'alia loos ne'e estraga ita-nia buat barak. Eletróniku ne'ebé mak ita iha ita-nia uma ne'e barak tebetebes ema hakilar ona. Ida-ne'ebé ita favór servisu haree asuntu ida-ne'e ho seriedade. Iha postu Lacoluta, listrik la lakan tiha ona fulan tolu ona. Ne'ebé sira fó-hatene hela mai karik bele, tanba labarik sira estuda mós la di'ak, presiza ai, buat sira-ne'e hotu masi listrik la lakan fulan tolu ona. Ne'ebé karik bele hato'o ba EDTL para depois bele bá haree motivu ne'e saida maka mate to'o fulan tolu ona i la lakan fali. Ne'ebé karik bele Vise-Ministru Asuntu Parlamentár enkamiña hela ba iha ministériu relevante para depois bele haree. Mós bele prejudika, hodi bele rezulta be Enerjia ne'e, ita haree andár kuaze boboot. Ha'u foti Hilton Hotel, Hilton Hotel ne'ebé boboot sira ke mosu andár Xina sira halo, lima, neen ba leten, ida-ne'e nia mós bele han enerjia, ho nune'e kapasidade enerjia la sufisiente. Husu governu tau konsiderasaun atu haree bele halo tan estasaun balu, para depois bele subsídiu ba ne'e. Ida-ne'e mós ha'u labele halo pronunsiamentu antesipadu tanba ne'e kolega membru governu sira-nia kompeténsia i Ministériu Obras Públikas mak tutela ba, i ita aguarda señór Ministru Obras Públikas pronunsia ba turma ba aspirasaun ou ezijénsia sira mai hosi deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.